Driver atum pen machine pen sangti phurlongle pu along chekhoidunlo pusi lamthe chepaklangpon. Sangti ahem konglong mate truck kevek atum pen pherangke athengno lamthe chepaklangpon. Non malom Karbi Anglong angdengpi along hu kechodut langroi along machine pen sangti kephurlongle pu pen penang an sangti kephur a-machine forest saikhi atum pen chepadidengponlo. Bonta manghumeme alam abangke nonpu ta machine pen kephur dopiklang, lasonsi sangti ahem konglong kevek atum pen komatmatsi machine pen kephur ma forest atum chelangdun nangji pusi sodak pen lamthe chepaklangpon. Alanglitum pen nangpachinidun ateng ke machine pen kephur asangti kepon ahem konglong anke ponlongle pusi pherangke athengno lamthe jarpon. Ladak driver atum pen pi apotsi kachingrum nangkoklo, nanglitum nangthandun ma nelitum angno? Nelitum ke dak driver pen kachingrum abangke lason helo je mane non malom machine bon. Laso kebon ajoine nelitum ke ka-support dunsi, lasi nelitum driver kachingrisi lasi gari kachebon dunlo, non malom machine mal thapthela pusi. 400 safety হৈছে ক'লে 400 ছেফটিয়ে হ'ব লাগে আৰু 600 এতিয়া বৰ্তমান আহি আছে আৰু মেচিন বন্ধ বোলে, মেচিন বন্ধ হ'লে চব বন্ধ হ'ব লাগে, নহ'লে চবেই চলিব লাগে, এইটোৱে কথা আছে। আৰু এক জেগাত মেচিন চলি আছে, এক জেগাত লেবাৰ চলি আছে, চলিলে একটাই চলিব লাগে, এইটোৱে ক'ম আৰু বেছিকৈ ক'বলগীয়া একো নাই। আৰু আছে আমাৰ এইফালে দাদা, সিহঁতে ক'ব। बालू लेके आया है? हम लोग सामागुरी, बिना ऐसे, त्रिपुरा। तो मशीन से लूट किया है ना आदमी से लूट किया है? लेबर से, लेबर से। लेबर से। तो वहाँ का वो माहौल का आदमी कौन है, वो मालिक? त्रिपुरा है, त्रिपुरा। त्रिपुरा। तो कितना टन का लिया है ये? कितना का? टन तो हम लोग थोड़ी सेफ्टी का। सेफ्टी तो हम लोग नापा थोड़ी है, स्टील बराबर है, अब जितना हो। हाँ। हम लोग तो नापा नहीं। 450, 450, हाँ, इतना ही होगा। 400 से बेसी होगा। तो आपको टीपी चालान है? हाँ। Non ta theklonglo sita machine mal kethap dopik gari load hedi. Alang charchim vok charchim vok ante nanglitum latum aphan Dimapur padamlo ma pinong ave aporlo? Pini pen ke nelitum ta ka-strict lo, padam longlelo. Load gari atum hai padam longlelo, machine pen kevan atum aphan anke. Lasi nelitum ta non methang ta kachinep ta dolo. Lasi latum aphan nelitum ta padam longlelo pusi non thangthiplo. Tangte nanglitum ke kinep ke ajakong ave, forest atum si ajakong do. Tangte forest atum aphan nanglitum pine pu-i do ma? O, je forest atum aphan kipu-i abangke lahenlo je alangtum si machine kebon. Laso machine kebon pen kopi ajoine si ako latum ko-an a-gate do pen parlong kosonsi TP challan kipi ma. Laso abangsi nelitum abangke non abangke forest atum aphan ta kipu kangtunglo. तो मशीन से? नहीं, नहीं, labour, labour. Labour से। तो अभी देखा गाड़ी आपके सामने खड़ा हुआ है, तो पानी भी गिर रहा है, तो आदमी कैसे लोड कर सकेगा? लोड करके आया है, क्योंकि वो 5 बजे के बाद में बंद हो गया। दो बार टीपी काटना पड़ेगा, इसलिए हम लोग सुबह सुबह आया हुआ है। देखिए, आपके सामने गाड़ी भी तो खड़ा हुआ है, तो पानी भी गिर रहा है, तो अगर आदमी से लोड किया होता तो वो तो पानी तो नहीं गिरेगा, तो मशीन से लोड किया हुआ है, इसलिए तो पानी भी तो गिर रहा है ना। लेबर से किया हुआ है। हमनी के मशीन में से था वो तो। अब ये ड्राइवर लोग भी बोल रहा है, आपका गाड़ी तो आदमी से नहीं भरवाया कि मशीन से भरवाया होगा, ऐसा बोल रहे हैं ड्राइवर लोग। इसका आपका क्या जवाब? जवाब है, बंद कर देने से, बंद कर देने से ठीक है, हम लोग और नहीं आएगा। कल से एक बार आया था, हम लोग को मालूम नहीं है, इसलिए आया है, कल से नहीं आएगा। तो आपका गाड़ी का मालिक कौन? मालिक तो दीमापुर का है। तो ठीक है। Manja pen Momita Timungpi report, North East Karbi Live.